Maray dayaw iti Apo ay ayaten nga kakabsat. Naragsak kinarang ay nga panagbiag tayo dito'y Pilipinas. Agmula kami manen iti mais ta adda iti tudo dito'y ayan mi. Ngayon iti Apo kakabsat kin gagayem. Oktubre 16 ti panagrugi mi manen nga agmula dito'y kakabsat. So ti daytoy nga gundaway. Madaman iti mula dito'y ayan mi kakabsat. Ket adda kami itata dito'y ayan iti kabsat ko ngagpamula ket may kami makimula tapno kasta ket makatulong kami ket tumulong tumet kada kami into na agmula kami kakabsat. Kastoy iti kasasad mi dito'y probinsya nga Isabela kakabsat. Agtitinulong kami. Iti maysa ken maysa iti panagmula, panagburas ken kastamet kadagiti dumang trabaho iti farm kakabsat ken gagayem. So tulong-tulungan lang kakabsat. Kasta iti sisinakit iti tumunggal maysa kada kami kakabsat. So nga ti daytoy nga gundaway ati Apo ti tumulong ken mang bendisyon kada tayo amin ti daytoy nga agsapa ikinararag tayo ta iti lugar tayo nga Pilipinas ket na kankanayon ko mga iti Apo iti mangilisi iti anyaman nga nakamamak nga paspasamak kadagiti luglugar nga intaya madamdamag. So iti Apo laeng iti adda nga tumulong kaya namang bendisyon kada tayo. Dapo iti napigsa nga panag kikinararag tayo kakabsat. Kada iti lugar tayo nga Pilipinas. Ket natalna ken awan kuma iti dumteng nga didigra nga mapaspasamak kadagiti aglawlaw tayo. So nga kadagitoyen iti tiyempo ay ayaten nga kakabsat. Tapno kasta ket aramidin tayo dagiti pagayatan iti Apo. Tapno iti biag tayo nakasagana nga kankanayon kadagiti umay nga panpanlubok iti panagbiag tayo. Ditoy lubong ayan tayo ayaten nga kakabsat, agtrabaho tayo. Ken ag-invest tayo kadagiti mabalin tayo nga aramiden na pagsiatan iti familia tayo ayaten nga kakabsat. Tapno kasta ket iti Apo ti kankanayon nga tumultulong iti biag tumunggal maysa kada tayo inton tiempo na nga agkararag tayo ayaten nga kakabsat. Iti Apo sungbatan nanto dagiti karkararag tayo inton tiempo na nga awaten tayo ni Apo Dios iti biag tayo. So dagiti kararag kunana dagiti nalinteg nagdaydayaw kini Apo Dios isu iti dingdinggen ni Apo Dios kakabsat ken gayem. So nga datayo kakabsat tapol nga kikinararag tayo dawaten tayo kini Apo Dios ta ditoy ayan tayo nga Pilipinas ket kankanayon nga save tayo ya awan dagiti umay nga dakes iti lugar tayo nga Pilipinas natalnalata ken naragsak tayo nga kankanayon nga Pilipino. Tapno kasta may concentrate tayo nga nalaing iti agtrabaho kang runaan na iti panangidaydayaw iti Apo kakabsat. So Apo ti tumulong kada tayo amin ti daytoy nga agsapa ket talaga nga mapanen iti panagmumula ditoy ayan mi kakabsat. Sulaeng ta ditoy ayan ko nga nagmulaan na tinaggulisan ket nakadumagayam ti langgam na kakabsat ken gayem. Nakutunan daytoy kay so na nga saka kon. Kastoy kakabsat iti kinaragsak ken kinaimbag iti Apo kinaragsak dagiti farmer itong tiempo ng mangrugi manen iti panagmumula kakabsat.
Praise God. Hallelujah. Sabagay, mabasitan tayo dito. Hana? Mura namin siya. Ano tayo mat? Alupid mula. May sa tagbasal. May isa kadagiti gulgulis. Maramdam makakabsat kita mulaan mi met dayjay kay suna nga pagmulmulaan mi iti mais nita iti abay na matlang dayjay kakabsat ken gagayan ket amok nga daytoy nga ingkam ni mulmula ket sigurado manen iti napintas nga panakaapit ken amok nga iti apo ti mangtaraken ken mangyadayo itan yaman nga dilubyo daytoy nga ingkam imulmula manen iti daytoy nga bulan iti Oktubre 16 kakabsat ken gagayem. So thank you very much manen kada kakabsat iti kaya panagbuya iti inak na video manen kada kayo nga isu nga liwliwayo kakabsat ken gagayem kada kami nga kumkuman ditoy probinsya iti Isabela kaya tagyamyaman ak unay kada kayo iti suportayo daytoy kabsat yo iti apo nga mangmangted kadagiti videos nga mangted iti ragsak ken liwliwayo ditoy kun kunami nga farm mi ditoy Isabela, Luzon, Visayas in Mindanao ti apo ti kankanayon nga mangbendisyon ken mangaywan mangiliklik kada kayo tanyaman na dakas ken pay God iti apo di na tayo ito nga baybayan di na tayo ito nga panpanawan intun tiyempo na nga dumawat tayo iti bendisyon dumawat tayo iti panagkararag iti apo iti nanto dagijay sungbat dagiti karkararag tayo nulakit di napudno tayo ngagserbe napudno ka ngagkararag ken awatem ni Apo Dios akas manubot iti biag mo dayta iti kaykayat ni Apo Dios. So ti kararag dagiti nalenteg kunak manen isu ti sungsungbatan ni Apo Dios. So dayta ti laglagi pinyo kakabsat ipapati tayo ti agkararag ipapati tayo agserbi ken ni Apo Dios tapno kastaket sigurado iti biag tayo inton tiyempo na nga umay ni Apo Dios iti biag tayo kangrunan na dayjay kun kuna tayo nga second coming. So ti Apo isaganaan tayo. So thank you very much kakabsat ken gayem ka sisters ka brothers ti Apo ti tumulong ken mangbendisyon kada tayo amin ti daytoy nga gundaway. Praise the name of the Lord. Hallelujah. God bless us all.